mungkai Rojita Tripura, nini busaini mungkai Hongsongma Tripura. acha kaisa baira lengmani be kaisa chithi kaisa baira lengmani जों jotono social media nukha obono tui nini kuno protikya tong obo nung made mari bahai Ang to buno kasinbo ang rujamon kroi, bau ai buruk tau haka tau spang boxing ko khaira khang to siam sao. emne nung made mari keno made mari nini busai nini Ang kun to to kasinbo jaya rujamon kroi bun kasinbo. nini busai bai nini kun problem de tong Kroi. kun problem kroi obono tabuk je nini busaino bodnam khayai alka buri baisa samai rok tong honi samana obo bomote hai Abo to mitha ko ungga sabani buruk to yamu sanai buruk to joto sungjani to tongo jamila ake sini umro akhi bok to bisim simbo sairnai obo bokhe nini kok obo nini busaino bodnam khaina bagai haike khaikena birodi party rok khaida bahai Berdi pati di kaya ada ini berdi kaya to berusia. Nak to kagas hotel dia, kono jaga teleri dia, bau bros fika burung kha, bau bro teleri hang siap na. Atau kasih suri jaya, kasih jamun keroi, bau gai yang bau brok si, jadi kono isi kasih brok suyoi, aki khai khana. আচ্ছা ঠিক আছে হামবাই বাস